Selamat pagi semua. Hari ini kita akan ikuti program live stream di Dr. Win Cheng yang akan di dalam program Hidup Sehat. Hari ini kita akan ada berbicara tentang 4 hal. Satu itulah berbicara tentang jumlah yang penyakit dan yang kedua itu adalah research tentang COVID-19 untuk bisa menjawab pertanyaan kalau sauna bisa atau tidak untuk menyembuhkan penyakit COVID-19. Dan saya akan berbicara juga tentang obat untuk penyakit malaria atau plaquing untuk riset dari Prancis yang sudah didapat coba di atas 80%. Dan terakhir saya akan gunakan untuk menjawab pertanyaan untuk Anda semua. Pertama kita akan berbicara tentang jumlah penyakit COVID di dunia. Amerika itu adalah jumlah yang paling besar, 1.600. Dan semua ini saya ada jumlah ini saya ada taruh di link di YouTube dan Anda semua bisa lihat di link di YouTube. Kelihatan kalau Eropa itu adalah tempat yang paling banyak paling banyak di dunia, sehampir 400 juta. Sedangkan itu Amerika itu nomor 2. Tapi jumlah itu penyakit di Eropa itu jumlah kematian itu paling tinggi. Sedangkan kita bisa lihat ada beberapa negara di Eropa ada yang sakit, contohnya ini Jerman ada 660.000 kasus, cuma ada 600 yang meninggal. Itu adalah number yang hanya di bawah 1%. Sedangkan di Amerika 163, tapi meninggalnya di Italia 100.000 yang jadi jumlahkan bahwa orang di Amerika itu punya penyakitnya lebih banyak, tapi Italia orang yang meninggal lebih banyak. Jadi kita bisa banyak alasan, tapi alasan itu adalah di Italia itu orang yang tua lebih banyak. Yang kedua saya mau lihat itu Anda bisa lihat dari diagram ini. Ini ada diagram yang kasih lihat itu adalah yang jumlah penyakit yang ada di dunia. Negara-negara yang ada garis yang di bawah itu adalah negara yang dikit penyakitnya, itu adalah Jepang, Korea Selatan, dan Singapura. Ini adalah 3 negara yang mereka kontrol pandemik paling bagus di dunia. Amerika itu adalah negara yang paling tinggi. Setiap 2 hari jumlah penyakit pasiennya akan menambah 2 kali lipat.
Kalau sedangkan di Amerika, sedangkan di Jepang dan di Korea dan Singapura itu setiap 2 minggu baru dilipat 2 kali. Sedangkan sekarang di Amerika setiap 2 atau 3 hari jumlah penyakit akan menambah 2 kali lipat. Itu adalah pandangan tentang pandemi di COVID-19. Tapi hari ini saya mau berbicara tentang 2 hal, ya, tentang bagaimana kita bisa minimalis penyakit COVID dan bagaimana banyak orang bertanya apakah bisa sauna menyembuhkan COVID. Ada riset dari University Washington, ada prediksi di pandemi di Amerika itu dari tanggal 15 April di puncak penyakitnya di Amerika. Di puncaknya pandemi di Amerika itu bisa menyampai 81.000 orang meninggal. Artinya di tengah April adalah puncak pandemi COVID-19 dan akan mempanjang sampai akhir bulan Juli. Itu adalah menurut itu riset di University Washington di Amerika. Jadi puncaknya adalah tengah bulan April dan akan selesai pada akhir bulan Juni. Di paling tinggi di bala puncak itu pandemik itu di Amerika, setiap hari akan ada 2.200 orang meninggal setiap hari. Itu adalah jumlah yang sangat besar. Kenapa saya berbicara tentang prediksi ini? Karena kita ada 2 minggu lagi, dimanapun Anda berada, di Amerika, di Vietnam, atau di negara dimanapun, kita masih ada waktu untuk kita mengatasi pandemik ini. Ini saya mau menyampaikan supaya kita bisa mendengar dan kita bisa mengatasinya. Kita bisa di dalam pandemik ini kita bisa mengurangi jumlah pasien penyakit dengan cara tinggal di rumah. Kita benar-benar isolasi dan mendengarkan himbauan dari pemerintah, karena pemerintah akan memberikan himbauan yang kita bisa dengarkan dan melakukan dengan baik. Seperti sekarang di California, jumlah pasien penyakit itu mengurangi banyak karena di California itu orang sudah isolasi dan melakukan himbauan dari pemerintah dengan baik. California itu ada jumlah yang populasi banyak, hampir seperti Korea Selatan. Tapi
jumlah penyakit orang yang masuk ke rumah sakit hari ini sekitar 1.500, artinya sekitar 20%. Jumlah orang yang yang meninggal itu 145. Ini California sudah buat dengan baik karena semua orang masyarakatnya mendengar pemerintah, himbauan dari pemerintah dan tinggal di rumah. Jadi itu jumlahnya menurun sangat baik dan sangat. Makanya ini saya mau nyampaikan ke Anda semua, sebaiknya harus mendengar himbauan dari pemerintah. Sekarang saya akan menjawab pertanyaan di Anda. Kalau kena penyakit COVID-19, apa baiknya kita sauna? Ya, Anda tolong nunggu sebentar biar saya cek apakah dengan semua jumlah itu benar atau tidak. Đôi khi hiểu lầm về hai cái này, tôi nhắc lại con bệnh này rất là nguy hiểm, và trong những bài nói chuyện trước và bài nói chuyện này tôi tiếp tục nói một lần nữa. Chúng ta có thể làm được, chúng ta có thể ketika Anda semua tanya kepada saya, ketika kita kena flu atau COVID-19, apakah sebaiknya kita sauna? Jawab paling cepat yang saya sampaikan hari ini adalah ya. Karena sauna akan membantu. Kenapa? Menurut itu riset, ya, sebelum saya mau berbicara tentang ini, saya akan menjelaskan pertama tentang ilmu tahan tubuh di kita. Seperti Anda semua tahu, kalau 100 pasien yang kena COVID-19, ada 80%, artinya 80 orang akan baik-baik saja. Mereka bisa sembuh dari penyakit COVID dan mereka tidak kenapa-napa. Ada beberapa orang punya cuma gejala hanya flu sedikit, tapi mereka akan baik-baik saja. 20% yang lebih parah, artinya 20% ini harus masuk ke rumah sakit. Di dalam itu ada 5% yang harus masuk ke ICU dan 1-2% yang harus gunakan alat pernafasan, dan 2% yang harus gunakan alat bernafas itu ada 70% yang meninggal. Ini adalah alasan kenapa jumlah yang meninggal di dalam penyakit ini akan ada 1-2%. Itu adalah angka yang umum di seluruh dunia. Ada beberapa negara yang jumlah meninggal lebih dikit seperti Jerman, atau jumlah pasien meninggal lebih banyak seperti Italia, hanya karena tergantung kepada usia mereka. Kenapa 80% orang pasien itu bisa lewat dari penyakit ini? Itu karena jumlah
Itu karena ilmu di tubuh mereka itu bagus. Ini dengan jumlah biasanya adalah orang yang muda, orang yang ilmu di mereka itu, ilmu tubuh mereka itu lebih bagus. Ini saya juga mau berbicara sedikit tentang ilmu tahan tubuh, karena dulu saya ada satu live stream yang berbicara bagaimana caranya kita nambah ilmu tahan tubuh. Hari ini ada satu research dari Thailand untuk menunjukkan bahwa setiap kita punya ilmu yang dari waktu lahir. Di dalam itu sistem ilmu tahan tubuh kita dibagi jadi dua. Satu itu adalah yang kita sudah ada pada saat kita lahir. Artinya ketika orang tua kita melahirkan kita, bagaimana kita sudah punya ilmu itu. Anda sekalian bisa imajinasi ilmu kita itu mirip dengan satu tentara di dalam satu negara. Ya, yang apa itu artinya dari lahir? Itu adalah yang kita sudah ada di dalam tubuh kita, seperti tentara darat, tentara laut. Kalau kita lihat enemy datang, langsung kita kita nyerang. Kita tidak perlu tahu bahwa dia itu siapa. Itu artinya itu adalah ilmu nata, ilmu dari lahir. Ada satu ilmu yang lain dibagian ilmu belajar atau ilmu pintar. Itu kita harus artinya di tubuh harus belajar, seperti orang yang harus melewatkan satu perang untuk mengetahui siapa itu teman, siapa itu teman, siapa itu enemy kita. Itu adalah sistem ilmu yang harus belajar. Jadi akhirnya diumumkan kita ada dua sistem. Satu itu sistem ilmu innate, artinya ilmu yang kita lahir sudah ada, dan satu itu ilmu yang kita dapat belajar. Di dalam itu di dalam research dari Thailand akan menunjukkan di dalam research dari Thailand ini menunjukkan orang yang kena COVID-19 dan mereka bisa melewati itu karena mereka punya ilmu dari lahir di mereka lebih bagus. Itu adalah sel monocyte atau nature killer. Itu sel yang kita sudah ada di dalam tubuh. Itu kita tidak perlu nunggu ilmu yang kita belajar itu adalah antibiotik.
yang kita dapat di dalam beberapa hari setelah kita beberapa hari atau beberapa minggu baru kita dapat. Nó đè xuống cái hệ miễn dịch sinh và đây là giai đoạn đầu khiến mà rất Ya, itu adalah kenapa orang yang punya ilmu nata dia bisa melewatkan penyakit ini. Jadi siapalah orang yang punya ilmu nata yang bagus itu adalah anak-anak dan remaja. Ketika kita besar, itu ilmu nata kita sudah tidak ada banyak atau kuat lagi. Itu adalah perbedaan di antara orang muda dan orang tua. Kenapa itu kita bisa mengerti bahwa jumlah besar pasien penyakit COVID yang dia meninggal atau karena mereka dapat penyakit lebih berat itu adalah orang yang punya usia lebih besar dan ilmu tahan tubuh mereka lebih lemah. Dengan ini kita sudah tahu sistem ilmu di kita, nata di kita itu sangat penting. Dan ini lebih penting itu ketika virus SARS-CoV-2 dimasuk ke tubuh kita, dia menekan ilmu nata. Ini adalah fase yang pertama yang kelihatan bahwa orang pasien yang sudah kena virus dia tidak punya tidak kelihatan bahwa dia sudah kena itu COVID. Itu adalah yang bahaya. Dengan virus biasa kita kalau dia masuk ke tubuh kita, dia membangun sistem ilmu kita, itu membuat kita demam. Tapi dengan COVID-19 kita tidak demam. Kita perlu dia perlu beberapa hari baru kita demam. Itu karena COVID dia masuk dengan diam-diam dia mengunci ilmu nata kita. Ini jadi akhirnya di dalam pertanyaan gimana caranya kita bisa membuat ilmu nata, ilmu yang kita dapat dari waktu lahir lebih kuat untuk melawan COVID-19 atau tidak. Ini ada satu riset yang lain yang saya mau berbagi itu sel yang di dalam ilmu nata itu adalah monosit atau interferon. Itu sel-sel yang ini dengan pasien yang punya sel ini dia punya COVID itu lebih rendah. Artinya dengan riset sekarang orang menunjukkan orang yang berusia ilmu nata mereka berkurang. Jika kita punya ilmu nata lebih banyak, kita akan lebih kuat. Dengan cara bagaimana caranya untuk kita menaikin itu sel-sel yang ilmu nata. Ini kita ada beberapa cara. Cara yang sangat menarik itu adalah kita gunakan panas.
Tại vì sao? Panas Vì là yang nghiên cứu cukup gọi là siêu mem- có nghiên cứu membuat ilmu thường nghiên cứu phải có kita hai nhóm. tambah. Một nhóm là dùng thuốc, một nhóm Di là không dùng dalam thuốc. riset Thứ ini hai là trong 390 người này là có chia làm hai tunjukkan nhóm. beberapa Một nhóm riset là ada về tunjukkan chữa trị kalau các kita tổn thương da. menampa Một nhóm thứ ba là những cái người mà họ nghĩ là họ bị panas viêm phổi và cả hai đều atau chọn menampa cái bên. panas Vâng, câu hỏi của tôi là yang thật kita sự quý membuat vị nhớ là trong 80% imun những người kita mà mắc lebih bagus itu những adalah người này không có cần uống thuốc sauna. họ cũng hết bệnh. Thành Ini ra cái nghiên cứu này satu nó sẽ ini đem adalah lại cái hiệu satu quả. cara yang Chứ không phải là tradisional di orang bệnh Vietnam của cái kita buat phần lớn selama bệnh nhân ini. sẽ bị không. Chỉ có một Tapi số ít những hari bệnh ini này họ phải vào bệnh viện. saya bisa Cái trường saya hợp này taruh đối với hơn semua 80 người mắc bệnh, họ jadikan phải satu dan viêm saya phổi merasa itu 100% trên một sangat tại vì luar biasa. trong cái nghiên cứu này nó hơi gọi là Akhirnya hơi saya ước bisa là chúng ta không chữa được điều gì. mengatakan Tại vì chúng ta không thể nào bahwa nói bây giờ mungkin chúng ta thử nghiệm cái nghiên cứu sauna này membuat là kita lebih baik dari COVID-19 điều đó là không dan có ini bệnh nhân juga ada cara yang dari dulu dari tradisional kita gunakan untuk menyembuhkan penyakit flu. Ketika kita kena flu, kita sauna dengan air panas dengan daun jambu, daun jeruk, dengan serai, dengan jahe, apapun daun herbalnya, yang penting membawa panas. Itu ini ada riset yang sangat menarik, yang saya merasa sangat menarik. Sekarang sampai bagian yang kedua, saya akan menjawab obat yang untuk mengatasi penyakit malaria Chloronil. Bisa apakah Chloronil ada efek di dalam bisa menyembuhkan penyakit COVID-19. Ini ada satu riset dari Prancis beberapa minggu. Cái chương trình livestream này á, thật ra mà nói tôi chỉ muốn nói chuyện một cách dễ hiểu cho quý vị thêm. Quý vị thấy là rất là nhiều bài nghiên cứu như vậy và di dalam riset dari satu dokter gunakan obat malaria Chloronil untuk mencoba di dalam 80 pasien. Itu adalah obat yang namanya hydroxychloroquine. Ada manfaat untuk mengobati COVID-19. Yang sangat menarik itu di dalam riset ini ada satu orang dari Vietnam. Tapi saya ada sedikit ide di dalam riset ini. Di dalam riset ini ada 80 pasien yang setelah mereka minum obat Chloronil, mereka merasa lebih baik. Tapi untuk melihat dari riset ini itu belum masih lemah, belum bisa membuktikan apa, karena dia tidak ada berbandingan dengan sesuatu. Contoh, kalau kita coba, biasanya kita ada 2 grup. Satu grup akan gunakan obat dan satu grup tidak gunakan obat.
nó chia đơn giản là Yang chẳng hạn kedua itu di dalam 80 orang ini dia membagi jadi cái câu dua trả lời grup. của tôi là dựa vào cái nghiên cứu đó là Satu itu orang yang kena itu fenomenal penyakit yang biasa. Dan grup yang kedua itu orang yang berpikir orang dia sudah kena infeksi paru. nếu như mà quý vị Kedua grup ini dikasih minum krokonil. tiếp xúc gần đó và quý vị nấu ăn thì tôi nghĩ that's okay. Di dalam grup ini, Chúng ta lo di dalam 80 orang ini, jika dia termasuk kepada grup yang 80 orang yang saya berbicara tadi, artinya dia tidak perlu minum obat, dengan Immunata dia juga bisa sembuh. rất dễ vỡ, nó còn mỏng manh Akan menunjukkan bahwa research ini akan membawa nói chị để cho quý vị hiểu là nó chỉ akan menunjukkan itu bagian besar itu yang kena COVID-19 mereka bisa sembuh. Hanya orang yang dia punya imun yang lemah, dia baru bisa kena penyakit berat. Jadi menurut saya, kalau riset ini hanya melakukan di atas 80 orang itu masih sedikit. Menurut saya harus mencoba di atas 800 orang. 8.000 orang. rồi mình có cần lau chùi thực phẩm đồ ăn trước khi vào nhà hay không? Câu hỏi là thực tế. Cách nhìn của tôi là quý vị lau rửa tay trước. Tại vì sao? Bởi vì gì? Cái tay chúng ta bẩm sinh ra là ăn uống được rồi. Thật ra khi mà quý vị ngủ thì có tay mặt có phản ứng luôn. Cái bàn tay chúng ta sinh ra là Jadi akhirnya itu bisa bilang bahwa ini di dalam riset ini tidak ada perbandingan. Saya setuju itu. Saya setuju karena dengan orang yang untuk mencoba itu harus lebih banyak. 80 orang menurut saya itu belum cukup. rồi. Bây giờ tôi sẽ nói Paling tidak di dalam riset ini masih menunjukkan sesuatu yang menarik, bahwa obat itu bisa digunakan untuk menyembuhkan penyakit COVID. Ya, dengan một pandangan di satu research, thì menurut saya perlu kita membuat lebih banyak riset, lebih banyak pasien lagi. Ya, sampai di sini ya kita sudah berbicara tentang riset, kita sudah berbicara tentang jumlah angka pasien penyakit. Sekarang saya gunakan waktu untuk berbicara dengan Anda sekalian. Memang sebenarnya itu di program live stream ini saya hanya ingin berbicara dengan Anda sekalian. Yang saya mau itu ada sampai ke Anda sekalian berita-berita atau info tentang riset yang menyampaikan kepada Anda sekalian dengan cara yang gampang untuk mengerti dan realistis, supaya Anda sekalian bisa ngerti dan bisa gunakan. Di dalam berbicara ini saya berpikir ada dua hal yang Anda perlu diperhatikan. Pertama itu adalah ingat tinggal di rumah, ingat mengikuti himbauan di pemerintah. Seperti Anda sudah lihat yang terjadi di California, mereka sudah mendengar dengan himbauan di pemerintah dan sekarang kasus penyakitnya menurun, kesehatan sangat bagus. Yang kedua,
adalah saya menjawab pertanyaan jika kita kena COVID-19, kita bisa gunakan sauna. Saya jawab itu bisa menurut beberapa riset. Sekarang saya akan gunakan waktu untuk menjawab pertanyaan. Saya akan menjawab pertanyaan pertama. Và càng quan sát thì nhận thấy là chúng ta không biết nhiều. Thành ra cái quan điểm của tôi khi đánh giá về Ini saya mau nanya, apakah virus ini ada di dalam udara? Contohnya kalau saya masak di luar, apakah itu bahaya atau tidak? Dengan riset dari Tabju New England menunjukkan bahwa virus ini bisa ada di dalam bentuk biji kecil-kecil di dalam waktu 3 jam di dalam udara. Tapi setelah itu dia tidak ada lagi karena dia berat, tapi jadi dengan waktu dia akan jatuh pelan-pelan, tapi dia tidak langsung jatuh, tapi dia masih di dalam bentuk seperti embun pada pagi hari. Anda juga bisa lihat bahwa kalau kita bangun pagi, kita akan lihat embun pagi seperti di daerah yang gunung, tapi pada siang hari dia akan pelan-pelan jatuh. Di dalam trường hợp này, saya jawab bahwa di dalam riset virus ini bisa ada di dalam udara paling dikit 3 jam dengan syarat lah kita di dalam lingkungan yang sedang ada pandemi penyakit yang bawa banyak penyakit atau virus yang tinggi. Jika Anda tinggal sendiri dan tinggal di luar dan tidak ada orang yang kontak dekat atau di sekitar dan Anda masak thì tidak apa-apa. Kita tahu bahwa ini virus yang sangat gampang untuk menular, tapi kita juga bisa ngerti bahwa virus ini masih ada batasannya. Artinya virus ini itu sangat gampang untuk gampang berpecah. Dia hanya ada satu DNA dan di luarnya ada satu lapisan lemak. Itu kenapa dia nular begitu cepat? Itu karena kita yang membawanya. Jika virusnya dia tinggal di sana sendiri, dia tidak bisa buat apa dan dia akan dengan sendirinya tidak aktif. Jadi Anda harus ingat bahwa virus itu bukan adalah satu makhluk yang hidup. Dia bisa hidup karena kita adalah orang yang membawa dia keliling dan kita yang adalah orang yang bawa penyakit kepada orang lain. Nah, sekarang pertanyaan yang selanjutnya, apakah kita perlu disinfected makanan dan buahan yang kita beli di pasar sebelum masuk ke rumah atau tidak? Menurut saya adalah Anda harus
cuci tangan itu adalah yang perlu pertama. tại California Karena rất là nhiều tangan kita itu đã không có tangan nghe kita lời itu của chính quyền. yang Tôi thấy là yang còn kita hiển dengan mọi người dengan mặc dù không không có nhiều thôi, naturalnya nhưng mà itu tôi nói thật kita là sudah adalah mọi người suka cố gắng vượt qua cái memegang này atau giúp chúng ta mensentuh di sini mỗi di người làm một sana. chút xíu thôi, chúng Ya, ta sẽ karena vượt qua. tangan kita itu untuk memegang dan Rồi mensentuh. Jadi, thưa bác sĩ, máy CPAP kalau hỗ bilang trợ kita được bệnh jangan nhân thở máy sentuh một dan chút xíu không? jangan memegang, Quý vị có itu thể sangat CPAP là một susah. cái loại máy mà Itu adalah alasan kenapa virus khi ini mà bisa những người mà bệnh menempel phổi mãn tính ke COPD hay là tubuh viêm atau di phổi tempat thì CPAP và yang bài kita hát giúp chúng ta pegang lah đẩy alasan hơi kenapa thở bisa masuk ke dalam thổi tubuh hơi kita. vào phổi chúng ta, đẩy oxy vào. Pertanyaan yang Thì selanjutnya, ít nhất là theo ya nghiên cứu kalau thì cái loại máy sạc orang đầu yang tiên quý vị sakit có thể di tubuh chỉ apa namanya ngủ itu nguyện hay là anh kena có thể xem những cái bài viết của tổ chức lemes, Facebook, trong đó bagus tư vấn atau chính tidak thức untuk các trả lời của bác minum sĩ chuyên khoa hồi ibuprofen. sức tích cực Michelle Go từ bệnh viện Saya mau tại New York. jawab, Thì trong đó jika Michelle Anda kena virus nói rằng corona là bài 19 hát hay là CPAP không có tác tidak dụng nhiều bagus untuk bằng meminum ibuprofen thì quý vị có thể coi kỹ hơn karena ngắn gọn dia đây là akan tùy vào cái tình huống Covid, nhưng mà nếu trong trường cepat hợp bệnh Covid itu mà untuk dẫn đến gọi là tumbuh viêm phổi mãn tính COVID-19 hay là DS itu adalah benar. đầu tiên là chúng ta Sekarang jika kita sakit atau panas, kita sebaiknya minum Tylenol atau paracetamol. khí quản, tại vì một khi Kenapa? thở rồi tìm đến Karena ketika kita vô máy thở minum ibuprofen, dia akan menekan kepada imun kita yang membuat kita lebih gampang kena infeksi. Itu bác sĩ ơi, tôi bị viêm thấp khớp và bệnh itu suyễn imun tahan tubuh di kita itu sangat itu rumit, itu dari 100.000 sel. Jadi jika kita minum ibuprofen, ada banyak tunjukkan bahwa akan membuat sistem imun kita lebih gampang infeksi. Jadi jika kita kena demam dari penyakit, lebih baik kita minum Tylenol. Jika di daerah yang lain atau negara yang lain, sebaiknya kita minum paracetamol. Dan ingat, harus minum dengan jumlah yang cukup, jangan minum terlalu banyak. Karena jika Anda punya penyakit tentang hati atau Anda yang minum alkohol, sebaiknya Anda bertanya kepada dokter sebelum menggunakan obat ini. Tại vì sao? Cái hệ miễn dịch chúng ta đã ổn định Atau pertanyaan, jika kita gunakan hair dryer dùng để viêm thấp khớp panas untuk tubuh, apakah itu bagus atau tidak? Jawabannya adalah tidak bagus. Karena ada beberapa teori tentang COVID-19, tapi saya sampaikan kepada Anda, jangan gunakan itu untuk mempanaskan itu tubuh, karena virus belum mati, kulit kita sudah ada masalah. Jangan gunakan sheetnya ultra untuk membunuh virus COVID, karena ketika virus belum mati, kulit kita sudah. Ada pertanyaan ya, kalau pada saat punya kena virus COVID-19 sudah berat, artinya sudah serius, apa baik atau tidak
untuk sauna. Nghiên cứu khoa học đó vô những câu hỏi Ini saya jawab bahwa kita bisa gunakan sauna. nghe Tapi nó dễ kita hiểu hơn. gunakan sauna hanya Nhớ dengan là có một ah, cái take home penyakit flu atau ah, đúng không nào? pada Bây giờ fase có yang một vài cái take pertama home thôi mà kena virus. virus không phải là virus Kalau sao? kita punya Là cái ada mang con virus này đi phát kalau tán. kita muncul Quý vị chỉ cần nhớ như vậy beberapa thôi là gejala yang lebih parah đúng không? Nghĩa là nếu seperti mình ở kita nhà rasa mình mang đi susah thì đâu bernafas đúng không? atau capek, Này. thì Thứ sebaiknya hai, Anda thường hay bị dính sebaiknya menghubungi dokter. virus nặng Karena ini kita tidak mengobati obat flu lagi, tapi kita sudah ke fase infeksi paru. Dan infeksi paru tidak bisa disembuhkan dengan sauna. Saya bilang Anda bisa sauna di dalam 80% orang yang sehat dan yang kuat yang kita bisa gunakan sauna untuk menyembuhkan flu. Pada saat kita sakit tenggorokan, kita demam dan kita susah nafas dan taruh rasa sakit di tubuh, sebaiknya kita menghubungi dokter. Kenapa? Karena virus ini dia masuk ke tubuh kita, dia sampaikan kepada bagian atas di sistem pernafasan, tapi dia menyerang bagian di bawah di sistem pernafasan lebih banyak, makanya akan membuat paru kita bengkak dan ada air dan kita infeksi paru. Ada masalah. Ada pertanyaan di bawah tanya, apakah sebaiknya kita gunakan masker? Yang saya sudah katakan, saya sudah sampaikan bahwa kita harus mengikuti himbauan dari pemerintah. Jadi kita harus gunakan masker jika kita sudah merasa sakit. Karena Anda semua harus ingat bahwa virus ini dia tidak bisa hidup dan dia tidak bisa jalan sendiri. Karena kita sendiri yang membawa dia kemana, dan kita semua yang bawa virus kepada orang lain. Makanya kita lebih baik tinggal di mana, tinggal diam di situ. Lebih baik tinggal di rumah. Ini adalah caranya untuk menghilangkan atau memutuskan rantai penyakit pandemik seperti flu di tahun 1918 atau pada tahun 68 itu, atau pandemi pada tahun 2009 atau Ebola 2014. Semua itu ada satu yang umum, bahwa ketika kita tidak membawa virus itu ke tempat yang lain, virus itu atau pandemik itu bisa dikontrol. Ada pertanyaan, apakah pada saat ini kita olahraga di rumah lebih baik atau masih tetap kita olahraga di luar rumah? Jawaban di saya adalah
Itu masih baik jika Anda olahraga di luar rumah dengan punya jarak yang bagus. tỷ lệ tử vong Dengan saya, jarak yang bagus itu adalah nhớ năm dari 2013 3 sampai 5 meter, bukan 1 sampai 2 meter. Karena ketika kita olahraga, kita akan bernafas lebih keras. Jadi pada saat kita olahraga di rumah, bernafasan kita lebih keras. Jadi jarak perlu kita lebih jauh. Dengan cara ini kita bisa olahraga di luar. cái gì thì cũng lây hết và nó có mặt Yang penting Anda juga harus mengikuti himbauan dari pemerintah. nó lây khắp nơi trên thế giới. Câu hỏi này rất là hay, làm sao phân biệt được khó thở của người bị suyễn và Covid-19? Kita itu semua harus usaha untuk melewatkan ini. Suyễn là gì? Kita Suyễn bisa mengikuti himbauan pemerintah thở chúng ta akan bantu kita lewat penyakit ini. Ada pertanyaan, kalau saya sakit rematik lúc đó là quý vị làm dan sakit asma, tapi harus tetap pergi kerja, bagaimana caranya saya supaya saya tidak kena infeksi penyakit đúng không? COVID-19? Thành ra cái điểm phân biệt giữa hai cái đó là gì? Nếu như Jawaban saya itu pertama itu bahwa Anda perlu gunakan masker. suyễn mà khẩn cấp của bác sĩ cho quý vị. Nếu như Karena họ masker itu đỡ hơn kita thì gunakan chúng ta biết rằng chúng ta menurut bị là như vậy. kita gunakan masker menurut himbauan dari pemerintah atau menurut Trong trường hợp đó chưa chắc là Covid-19, có thể là chúng ta setiap negara. chung, chúng ta phải làm Tapi khác. kalau Anda rasa gunakan masker, Anda rasa aman, Anda silakan Anda gunakan. Bác sĩ đeo khẩu trang mặt đen ra ngoài hay vô Tapi yang penting itu kalau Anda merasa itu adalah aman, Anda gunakan masker. Facebook và trên YouTube hướng dẫn quý vị cách đeo Karena khẩu trang đúng và tháo ra yang kedua itu Anda harus jaga tidur yang cukup. tay mình tháo ra Yang ketiga, jika kalau Anda sakit rematik, nhiều nơi nhưng mà dùng cách nào perlu harus minum obat sesuai dengan resep dokter. có thể là khẩu trang quý vị phải Artinya kalau Anda sedang minum obat, Anda tetap minum obat quan trọng hơn karena ilmu kita sudah biasa dengan sistem ditekan oleh obat. Jika obat yang gunakan untuk rematik itu digunakan untuk menekankan di atas ilmu kita. Jadi jika kita tidak gunakannya, kalau kita tekan tapi kita lepas tidak tekan, dia akan muncul dan ditambah lagi dia dengan COVID, dia akan ada banyak, itu sangat bahaya. Yang ada berapa itu thì chúng ta sẽ sắp kết thúc trong một vài phút nữa nha. dengan nasihat saya, jika Anda kena rematik dan Anda tetap gunakan obat yang Anda sedang minumkan menurut resep dokter itu. Nah, akhirnya saya ada beberapa ingatan yang saya mau ingat kepada Anda sekalian, bahwa pertama itu adalah virus itu bukan adalah makhluk hidup, hanya karena kita sendiri yang membawa virus ini kemana-mana. Jadi Anda perlu ingat segitu aja. Jadi Anda perlu ingat begitu, itu Anda tinggal di rumah, itu adalah cara yang paling bagus untuk mencegah
penyakit Để ini. ship rồi tôi gắm điện vô cái laptop. Yang kedua itu gimana caranya kita menambah ilmu tahan tubuh kita dengan cara yang saya sudah bicara bahwa kita makan sehat, tidur cukup, dan jaga spiritual yang sehat. Thứ nhất, Dengan orang yang usia yang berlanjut itu untuk menjaga spiritual yang sehat itu sangat penting karena pada saat spiritual kita tidak bagus akan membuat ilmu kita menurun. Jadi makan yang sehat, makan banyak buah dan sayur. Kalau olahraga di luar tidak bisa olahraga di dalam rumah. 25 triệu. Itu adalah semua yang saya mau sampaikan. Pertanyaan, jika orang punya penyakit asma, ada gampang atau tidak untuk kena virus corona? Jawaban saya adalah sangat gampang untuk kena. Karena semua penyakit tentang paru atau penyakit yang lain seperti diabetes atau sudah infeksi paru selalu ada resiko untuk kena dan menular COVID-19. Pada hari ini ada pertanyaan itu COVID-2 apa bedanya dengan COVID-19? Saya sedang berbicara dan dua hal yang berbeda. Satu itu nama di virus namanya SARS-CoV-2. Satu itu nama penyakit atau nama penyakit dibanding COVID-19. Anda bisa dibedakan di antara dua ini karena ada orang yang kena virus ini tapi tidak sakit. Artinya mereka bisa sembuh total ketika mereka kena virus. Artinya pada saat mereka memeriksa ilmu di orang yang artinya orangnya sudah pernah kena virus ini tapi mereka tidak pernah sakit. Apa itu sakit? Sakit itu ada beberapa gejala. Tapi kalau infeksi virus bisa tidak ada gejala. Jadi virus namanya adalah SARS-CoV-2. Kenapa 2? Karena SARS-CoV-1 di pada tahun 2003. Jadi sekarang itu namanya SARS-CoV-2. Ya, nah, kenapa namanya itu penyakit COVID-19? Karena itu adalah penyakit corona pada tahun 2019. Itu adalah nama di penyakit dan muncul dari Wuhan di China. Ada pertanyaan kalau alkohol 70% bisa membunuh virus atau tidak? Jawaban saya ya. Ada di dalam satu
kali saya ada di Facebook, saya tulis dan harus ingat bahwa alkohol harus di atas 60% baru bisa membunuh virus. Kita berbicara sedikit tentang anggur. Anggur tidak bisa membunuh virus. Whisky juga tidak bisa membunuh virus karena whisky tidak sampai 60% alkohol, jadi tidak bisa membunuh virus. Atau anggur atau arak atau minuman yang lain tidak bisa membunuh virus. Được chứ. Quý vị tại Việt Nam có thể giúp bằng nhiều cách nếu là bác sĩ, đặt là y tá. Ada lagi satu pertanyaan, gimana bisa dibedakan dengan susah nafas di orang kena asma dengan susah nafas yang orang kena COVID-19. Jika Anda kena asma, Anda ingat bahwa asma itu adalah jaluran bernafas kita. Paling penting itu jaluran bernafas yang kecil di bawah bengkak, jadi dia mengkecil, jadi membuat kita susah bernafas. Pada saat itu apa yang kita buat? Kita akan gunakan pipa bernafasan, lalu kita semprot di hidung. Jika kita semprot ke hidung, akan membuat pipa pernafasan kita melonggar dan membuat kita bisa bernafas lagi. Dan yang kita bisa berbeda di antara susah nafas di antara asma dan COVID-19. Dengan asma, jika Anda semprot dengan pipa semprot untuk asma dan bisa membantu yang Anda rasa lebih baik, artinya kita tidak kena virus 19. Jika dia tidak berkurang, kita bisa tahu bahwa bukan karena asma, tapi belum tentu kita kena COVID-19. Kita juga bisa kena susah nafas karena kita kena virus di paru. Di dalam saat itu Anda bisa hubungi dokter dan tanya dokter. Nah, ada yang ditanya apakah bagus untuk gunakan masker, yang gunakan yang warna di dalam atau yang putih. Yang saya jawab itu adalah Anda gunakan bagian yang putih di dalam. Dan caranya gunakan masker yang benar. Artinya pada gunakan masker, Anda gunakan jari untuk membuka tali maskernya dan buang ke tempat sampah. Dan jika Anda gunakan masker, jangan pernah gunakan tangan untuk pegang ke depan maskernya, karena masker itu mungkin adalah tempat yang dapat virus yang paling banyak. Jadi Anda sentuh ke masker, Anda bisa sentuh tangan di mata atau ke orang lain, bisa menular penyakit itu. Jadi Anda ingat, jika Anda gunakan masker, buka masker dengan jari tangan, buka di talinya. Lagi ada pertanyaan, apakah gunakan bawang putih bisa menambah imun tubuh? Jawaban di saya itu adalah tidak, karena sampai ke hari ini kita belum ada bukti. Dan saya akan mencoba untuk mencari lebih banyak tentang bawang putih. Làm sao để có hệ miễn dịch tốt, chúng ta chăm sóc cơ thể chúng ta tốt, chúng ta bệnh tiểu đường thì chúng ta kiểm soát bệnh tiểu đường, chúng ta bệnh cao huyết áp thì nhớ uống thuốc cao huyết áp. Nếu mà chúng ta
làm việc nhiều quá chúng ta giảm stress, chúng ta ăn uống ngủ nghỉ ngơi. Và cái quan trọng nhất là gì? Giữ tinh thần trong cái mùa dịch. Cái nghiên cứu từ Bệnh viện Đại học Washington cho thấy rằng là đỉnh điểm dịch tại Hoa Kỳ là trong vòng 2 tuần cho tới 3 tuần nữa, và cái dịch này sẽ kéo dài ít nhất cho tới tháng 6, có nghĩa là ngựa chạy đường dài. Tôi nói câu này rất là nhiều lần với bệnh nhân của tôi là chúng ta cần một cái cách nhìn nó lâu dài hơn, chứ không phải là chúng ta nghĩ rằng là một vài hôm là bệnh dịch hết. Bệnh dịch nó rồi sẽ qua thôi. Chắc là quý vị không nhớ hoặc là quên mất năm 2009 dịch H1N1. Thật lòng mà nói, lúc đó tôi đang ở New York và tôi đang làm việc trong ICU, kinh khủng hơn bây giờ nhiều. Thật sự tôi còn nhớ cái ấn tượng lúc đó tại New York. Nhưng mà cho dù như thế nào chăng nữa, tôi không bao giờ so sánh một cái hồi xưa với bây giờ hay là, tại vì đối với tôi mọi cái so sánh đều được khập khiễng. Tôi chỉ nói rằng mọi thứ nó sẽ qua. Quý vị nhớ giữ tinh thần, nhất là người lớn tuổi tại Hoa Kỳ hay tại Việt Nam. Và nếu như mọi thứ ok như thế này, tôi định là tôi sẽ làm cái chương trình livestream này thứ hai, thứ tư và thứ sáu, có nghĩa là 2 ngày chúng ta sẽ làm trong tuần. Tại vì đây là tôi đang đi làm, và đi làm xong thì ngồi nói chuyện tâm sự với quý vị. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Sống Khỏe với bác sĩ Win Tran. Hy vọng là nếu quý vị thấy thích, thấy hiệu quả, share, chia sẻ với mọi người, và nhớ đăng ký trực tiếp vô kênh YouTube của tôi nha. Dạo này có rất là nhiều người, tôi thậm chí không biết họ là ai, nhưng mà họ lấy YouTube của tôi, họ cắt một phần rồi bán sản phẩm rồi là như thế nào. Tôi nghĩ là thật lòng mà nói, tôi nói thật là không nên. Tại vì quý vị cũng biết rồi, không quảng cáo, không không có bán bất kỳ cái sản phẩm nào. Và thật lòng những cái chi là tôi làm mấy năm nay, chứ phải mới đây, không phải là tại có dịch tôi mới làm. Trên chùa hay nhà thờ là ít nhất một vài năm, thậm chí gần cả chục năm rồi. Thành ra quý vị cũng hiểu, hy vọng là khi mà chúng ta share lại những thông tin này, chúng ta đều share với cái mục đích là không có lợi nhuận gì hết. Tại vì đó là cách mà chúng ta cùng nhau giúp đỡ cho mọi người. Cảm ơn quý vị và chúc quý vị ở một cái ngày tại California an lành. Và chúc quý vị tại Việt Nam buổi sáng, bây giờ là sáng bên đó rồi, một buổi sáng vui vẻ. Cảm ơn quý vị.